Assalamualaikum dan sanak Minang. Waalaikumsalam. Sebuah tembang dari Daniel Maestro, Menyuruh Dilalang Selain. Mantap. Tujuh ini ada sanak Minang. Jadi, Salam MSC Minang Small Community. Salam MSC Minang Small Community. Semoga makin kompak dan semakin solid. Coba. Lupo banang jotanunyo ulah dek sulam baragi bungo kandoran tiang papua pangkanyo guruilah daun dek kumbang saiku. Hati den ramua malie adi babimbiang tangan jo orang lain mangadenak di kicuaju lanya to bana yo baindakan Dia menyuruh dilalang salai disalo sama bayang tanpa jual usaha bakilah kabakeh denai di batinanku adia latiado. asik. Hati dan ramu malie adia babimbiang tangan jo urang lain mangadenai di kicuah juo lah nyato bana yo ba indakan Adia menyuruh dilalak salai disalo sama bayang tanpa juo usah bakilah kabake denai di batinanku adia latiado. Menyuruh dilalang salai disalo sama bayang tanpa jual usaha bakilah kabake denai di batinanku adia latiado di batinanku adia latiado. Oke, terima kasih Din Sanak Minang. Sama-sama Dinda. Salam MSC Salam Minang Small MSC. Community.